ena atompakana pano sitimaziwa kuti ma account yathu a Facebook akhala kuti akulogeredwa ndi munthu wina. Tingaziwe bwanji? Makamaka akhala kuti sanasinthe password akumangologa mwina kuti azingowerenga ma messages ndi zina zotero. Ndi video yathu ya lero tionesana mmene tingaonere munthu akamalogera account yathu ife tisakuziwa. Choyamba timapanga click pakona apa. Tikapanga click pamene patisesereka tipita apa alemba kuti settings. Kenako tipita apa alemba kuti password and security. Tipanga click. Tikafika pamenepa imaonesa apa alemba kuti where you are logged in. Ndiye kuti tikapanga simo ndiye kuti imaonesa ma device onse amene akuyoza account yanu. Mwachitsanzo apa pamwambamo ikuonesa Kuona Bazio active now ngati phone imene tikugwiritsa ntchito, koma m'munsimu muli mwina desktop unknown London UK, soza kuti imeneyonso ndi china chimene chikumagwiritsa ntchito. Ndiye ngati mukuonapo device ya chilendo maziwa pamene pakuti account yanuyo akugwiritsa ntchito ndi wina. Ngati apa ikuonesa 10 August panopa date lero ni 13 August, zomwe zikuonesa kuti account iyi inalogeredwa masiku kapitawo komano sipatali. Sonza kuti ukaona chonchi ndi kuti umaziwa kuti account yako yo sili safe. Chomwe ungachite uthongopanga apa alemba kuti logout all sessions, ndi kuti izapeze kuti yapangika logout. Ngati password munthu yakuiziwa sinthe password yanuyo, ndicho linga chokuti yeyo asazalogeso. Ndi zimene ndinakonza zimenezi. Ngati ndi funso tifunse popanga comment apo aite ndionenso video yotsatira.